boitekanelo ka Botswana jotlhe. Moreetsi re a leboga thulaganyo ke ya tsa boitekanelo. Thulaganyo e ta go wena ka la bobedi ka nako ya 20 minutes past 1 mo Radio Botswana. Mo mosong wa gompieno ke na le wa Mesegwagwa o e leng gore ke modiri mo lephateng la botsogo a itebagantse le botsogo le tikologo, the environment that we are living in. Mme ke mmotse potso hela ya gore mo nakong ya gompieno re mo malatsing kana re mo pakeng ya selemo, paka ya dipula e leng gore re bona dipula dina mo mahelong a mangwe bile re itemogela merwalela. Potso ya me ke gore mma di merwalela e leng teng mo lehatsheng la rona e ka ama botsogo ja rona jang? Dumela moreetsi ko gae. Re itemogela paka e leng gore e molemo mme gape e kgona gore bakela tse leng gore ga re di batle, e kgona go ama botsogo ba rona. Paka e leng gore ke ya dipula e kgonang go tla ka merwalela ye kana metsi ya dipula tse ha dina di gogola leswe le leng gore le a heletsa le ama metsi a leng gore ra dirisa go apa kana go anwa, mme ya ka baka malwetse a harologaneng, e ka baka bolwetse bo tshwana le letshololo bo e leng gore re bo itemogela mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga 5, mme bolwetse jo ha bo amile ngwana bo ama ngwana ka go nwa metsi a e leng gore a tla ba kgotlhelesegile kana go ja dijo tse di kgotlhelesegileng, mme ngwana a luzi kana a helelo a latlhegelwa ke metsi mo mmeleng mo go ka bakang dintsho. Re na le bolwetse bo bongwe gape ba letshololo ba le tshoroma. Bolwetse jona bo diragala ha dipula di senana dina jalo metsi a ba nna kana a bega ha e leng gore go na le dithini kana dithaere tsa rona kana mo dikhuting di pehela tse re nang le tsone. E be go iragala gore go nne le menang e beelang ho menang eo ha ntse e beela ho e ntsi hala e kgona gore bakela bolwetse ba letshoroma kana malaria. Go na le bolwetse bo bongwe gape ba go na le bolwetse jo jongwe gape ba thotamadi bo e leng gore bo iragala ha e leng gore ya ka dipula di ne le ana metsi a ba beele ga gone ho e be le gore dikgopa di a thubega, ha di thubega jana di ntsha menyopi. Ha motho kana ngwana ha ba ntse ba tshamekela mo metsing ao a tlabeng ana le menyopi eo ebe ba mana lone metsi ao menyopi e be tsena mo mmeleng ya bone e ka baka bone bolwetse jo jwa thotamadi jo e leng gore bo ama sebete, bo ka ama diphilo tsa rona, bo ka ama boboko mo e leng gore ke a worst case scenario kana ba ama monyetsane ebe motho a helelwe ke taolo ya tiriso ya mmele wa gagwe. Go na le bolwetse bo bongwe gape ba letlhatso le letshololo bo re bitsang cholera ka sekgowa. Bolwetse jona le bone bo ka ama botsogo jwa rona ga e le gore ke amana le metsi a kgotlhelesegileng kapo ke ja dijo tse e leng gore di kgotlhelesegile ebe ke helela e le gore ke latlhegelwa ke metsi a mantsi mo mmeleng, ke kgona go helela ke latlhegetswe ke botshelo. Mma re a leboga setšhaba. Mma re lebeletse dikgang tse o ntseng o di tlhalosa tse e leng gore di ama botsogo jwa rona ba tshwanetse ba dira eng? Go botlhokwa gore re le setšhaba re lebelele tse di harologaneng, re ele tlhoko gore bana ba rona ga ba tshamekele mo metsing a leng gore a tle ba beeletse gore go botlhokwa gore ha metsi a ka beetse jalo a re a tshololeng, a re lekeng gore re tlhagole ka gore ke gone ha menang e beelang teng, a re leke gore ka nako tsotlhe re bidisa metsi pele ga re ka nwa kana re ka siela bone bana ba rona. A re lekeng gape gore ka nako tsotlhe ga re je dijo tse e le gore di amane le metsi ao a pula ka gore metsi ao a bana a kgotlhelesegile. A re latlheng dijo tseo re ska ra dija, mme ebile go botlhokwa gore a re beng dijo tsa rona ha go sireletsegileng teng ha di ka skin di amane le metsi ao. Go botlhokwa gape gore re ne re phepafatsa ha re apeelang teng botsogo jwa rona, tikologo ya rona, a re tlhokomele gore bana ba ha kae ka nako tsotlhe. Re a leboga. Puso ya Botswana e ne ya lemoga ga go tlhokafala boitekanelo ka Botswana jotlhe.